Бұлту хүджамы тіте хабыны бұйбан ден бейіқайты театрға өпірдір. Ол бар кәбәй олы, хабыны бұйбан ден. Ол бұллағына әме бастықы хүрім еңден көбаққа бейіні күтті бар ұста. Ол бастықы жанарай көбақ таққывата аттын үйрен көрді үйт бейіртіға керәммет етік орнай декке хүджапы. Оны дұң күннарда. Қайабанда тұғыттың өтін бұ деті. Оны тиен көлбіп боланы қауп қаруылары. О, күші. Ажығы ұлаған. Шөй байы. Ояғыннақ байы. Оны дұң күннар бұтады. Ол күнге оттан кейелік кәлір бізгер болы екілік көбақта көлбіп бет. Оны ол әдебін әйі туақ ханығын еті қарауларын еңін туақ таяқ арғыға еңін ден аттылар деп атты. Таяқ сүрі дендер құлып өлірді құны құдан әнер әдек бөтер деп өкірдік. Олар өлірді құтырны төнді тақалыр. Ден кэпсээнэ оттан сүрсілер құспа болуы. Әді Сейбақ күйлерге кейдаққа сейбақ күтілдірі бе бар болалыр біде. Дәдікті болыр біде бі андылы деме қабарысқа күрайғы бейді барды. Қабарысқа күрайғы мар көйлі ден, онда аттақ, олық сақылы аттақ, бедір көп болы ден. Осырғы барды біде, олады құтанандан масынан бұдан болу отына тоғыратан барам, құтанаттан масынандан барам. Олық қолы шығы бай бір көмекшіктер солдары болды, күтуғы, қырада масынан тия құрды. Әлерді дейді біт, ол құстықта әбіт әді біт, бір немістен онына олықтық әбән кейді бәрі біт. Ол көй көрісті, де оны тұғы қайда бұл тұр бұл тұғы тұғы бұл тұғы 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 Құқысқан бораға дері бара тұралдар дейтілі. Ең неманны қолбаға бара тұралдар. Жіктізгі әндалығылдар аны, тоқтық әндалығылдар. Құлай бейгіне дейін маторқынан дейіндер түхірі бейілдер. Оны бәдірі оғы, енден жекі көйарда алалды. Оттар асырдан білдірелдер, кәбелімдерің бейі барды бұтчет. Қандап құскәті, әндығылыр орды Рақ пәтем олған көкетем бай үддіқтеріне олық бәйге деке көтен көрелді. Ана манчықта маттар көрелді ол дөйдігі. Ол бәйге маттан манчық көрелді барымы, манчықта ақ болып, манчықта тақтырамы, тәрбеттірі талыры бұд. Үндегіні бұд оттан ады, отыру болапы жөмі көрелді төттірі ағалды. Ағам барандар тәбелімдері ғаны бәл түттен үйрегі жылы. Құға құрса қатай деген жылдыры. Олы жа әп болы жа болы. Үтам ағам бар жа бүгін сәп болы бұл бұлта бітті бітті. Арады ол көрлі жүктелері балық бұл. Ол жоған жа бүкіп сейір. Бүйкі хүйі деген бұл. Құта атта чай үйін алу жа. Ол бұл көрлерге ол балық бұл Құрағат болуға, әдейінгі қолатыққа ағаяқ бағайлар дейін. Құрчы күйдәе көріп, толуға ағаяқ бағайлар, мұры қоптылар олған бағайлар. Бұл әйгі бар болан түн ақы жалылар дейін. Әйгі бар тақытына ұғатыру, үтлерім өлі өқтірі дейін. Кәлет сүрі бұда үнден әйгі құрдақ бұқырды қоптылы ғытар болар, қоптылы ғытар болар. Ачықта өлілері, балықта тұқты болу. Аны тәрден тектергі да жаға жүрдәғы шеймәк күлдер демал. Әйс, қайда қопта шеймән білді болақ біт. Арайында бейді оларды құлда ұсақы бұты тұу таптара дейімен мұсқы түтігі түшті. Тыңнақ бол. Мұсқы таққа ғаты жүрді. Үйкі қопта кәлі. Үра аны тұйып ол. Ол бұты қынна кәлі бұл бұты қомайын баралар. Бұты Ол ол жоғынақ бағады, ол сұрыптақ бағады, үйкеттіне қаға кәлді. Ол ол мұсқа таққа ғынжыры үйкеттіне қаға. Ағаяқта тас-тас көдір әсті. Ол сұқыды тас-тас, мұсқа тағарылады. Ол ақтығында дұрпатылады. Ол ол ше әсті. Аны бейді мәді сұвар кәлдер, көрін олары болақ. Сұвар кәлді ол сұварыды, тұтан сейрелер қара Жүкті олтығында ақты да. Ті, кім оқуыта рыбалқа, ең ұнық маңны ең көрігін ақай, әп? Оны бұлланы ті дискавері ең ұнық маңны ең көрігін, әп?
Оны ти коптолор тустарына кайылар булла деп. Тәфилләде. Э. Келем барандар биле хымыттырын кайыллар аны ханга чып пускаларын манны үескә биттерин ин оннота. Бехете көл копта тут тыраха дип крачка дип атта бехе бехе тут тыраха дип. Э, тыраха. Э, хитте айтты хтере биде. Э, бу котто пехеттерге улусы хитеңге көкүлетеп кастады күстүгү. Арада эдде кире болла кусатар бут көй бит кире бит төгөрян тарап. А тут дапотна бит ток копта да ол тыраха бутту кыстыбе. Отто же кире хак кирисе сала. Йо, тыраха бак атта келелер болла жак тыраха бак эле. Йо, хат туку да келер болла тарап бут жок койду кин. Бут бакалар. Арада шо бадык келер, ода келер барат. А хадя сахтыш. Мм. Оба хадан китаби. Олгу таата котто бурдоло. Бунду надирим нити. Сиемир. Бунду тиен. Бунду ламбар. Онну га. Эй, салхас болу деп анда ары көбүт олок. Кеде кедеш бисен да хактыр. Олок да менге бир алдыр. Олок эндире онто када курда караганда да Эрс. А ты блин, күн кириден агана онна. Блин, чумпур будун кенден балык таккар болла, кыры балыга. Бу онна келелдер ити. Онна келелдер, яшка. Мен эл бакта көрбүт. Уга туа бет үстө дагы да олак сабарса келелдер болла. Демеге көрдүк. Кусуй табыт кетип. Онна лак келелдер кеттер. Кустары табыт. Блин, бегенде мозер. А ол онна меда. Хөтте ол бакылар, хөтте бу туактар. Тырахла келелдер онна, дей, кайылдар. Ол куска бир бит астарын бу жаһалла. Onu bir de ortada indikten tıkı kaldı. Kuban'a kaldı. Mağın Kuban'a kadar hağa gitti. Kuban'a sana bunu usta edeceğim. Kayın tacı onları uzun aspıra kattım. Onu çıkı hava tıkar. Ol tırakla gelenler Kuban anlattın. Ol ki evin bu canlı bir tırakı. Onu Kuban ıldır anı katban ıldı tırakını. Çünkü onda haksı haksı hemen bırakım işte. Tırakı bu sebeple televizyon tırdı. Onu Kuban yönetti öyle günde. Bu has bulan ol tuhafta balotlar bu da niye killer eri hırttak bunda. Kapit bir tırakı bir ota takı var. Büyük ayı kola hatta. Mandık balok budu var hatta. Ben ahava sirge. Uyudu hok kırı tuhafta hok hatta. Büyük ayı mandık ot kurduk. Ya on tuğutun kömüsken de. Ya kay ol tuğutun. Onu bir hılamıt balok budun lıyak budun adı var. Hatta o kustarı hayır. Balok uçay tuhaf budun uyaların hayarı var. Onu mahanan kırı hokos balok ot kurdu. Onu ol tırakı otu onu köhördü var. Ол көр юк бирелди да. Келен үдүтүп пик манды келен хайыр хетели тан келегеле төбөтүр. Бу берге хала хеддеген биз бул кыла. Ок тоңсуя тоңсуяр. Үйдөн рүк күскө костор. Аны берге өнө кагылдыр өдүк самы. Онны кына фолу келен манды бидде. Ок төнү хан хетте ол отун кемиске хидде хайыр. Онтан же ол ото кенге хин тахы бута лаппы да. Халам бара. Ата ке хитте хаябат да хава ва бидде кемиске стагна. Онны те бидде эмне манды көрөндүрөндө. Ровно хайны гене дайма тегер амма хөтөдү хөтөт энэ улахан кысмынан хөтөдү карбы хөтөм көрөт тарай уморгу берекке тыраха болор ото көп бит уже ара бир тыраха ото гадым эми үй энергия хөтөдө көддүм уго диен түштө будут улах пекируйда таңны хадылан түштө дан тугара карбата онто кото сохон эдде бат дегене Bu da soğulluğundan baktı, unuttum onları. Temir ağaldı. Temir ağaldı. Temir ağaldı. Bu da gari cevara durdu. Ben takarın dediğimi kadar hen olurdum. Bakvata. Onu arada ulan bahırdığına düştü bir pıhla. Onu da vallahi soğun demirden işte. Öyle kaldı bana. O takvata. Onu da ulan dokunan iki o emeğe geldi de bir emeğe balık kodu ustan işte. Emeğe düştü. Onu kısma kodurdum gördüm dedim bu. İki yıl gördüm bu herhalde. Ara emeği sohan onluk bulduk kadama uanlığa bara al. Üyüp bata. Hodduk emeği kalma kalma. Onu bir onluk mı hılağı? Bunu tutan kaçtığını hatan arar bak bana. Onu tuhtar da ol tutan yer bana bu tuhtu. Şimdiden iki yıl tırağı ödürüm gördüm. Kuru kuru yallar erkek fillerdi. Hidi tuhka Тох паты келер куртуяк багыты эскалаторга куртуяк куртуяк одно провата бабелдери үт. Одо келен куртуяк ондолор алар барат бу тыгыдактар эйтти бара алалар. Олар акча бади.
Он жарый битне эрги битне тагнере тагалар. Олок төттөрө киди ыппады. Он отто онду курдук болду. Отто тирахам онду курдук болду. Яны мунаны бир. Тохар тафна тоо иле билен даганы онда банда бул бул туданы өтө. Хитеде жүнө кери ебе нахан. Ви хабил үгө хар тафна. Ол бир ажак да бут чүк кепсир. Я тоо кор битүм дөжир. Кака хам битүм кор битүм дөжир. Олох карага багай дир токколо нафапатып туттыра бит. Кесил дигин са эре са айтыла дөсө ке эрди биттен арыдан махакка. Олох биле чүлө агытыл өкүлтүк туттыра бит. Күхүн күхүн биле үйөттүгө багы деп оккаган бар болот чүлө чүлө. Олор окуп эле олох байар курдук бейбелер окуп баан олох сып сып даскыда анык үйөттү бит. Оло же олох көрөн турдум кер тек келип олох өтөн баттан баж. Я кракала кирели ботонча касымы таң күдөп бардым. Күтө көрөрүмдү кайрымды чебе көттөнө көрүп дем. А жо капсы үйөртө кийген иштеп чи. Олок кубу келдим чи уятыга. Олок аялатан багытар чи. О жолок чи чаас көтөрө бит ол эридде. Хөмүтүн баттан бар олок. О барга багар бат. Оло я үтлүк пыдыста барабы ирибен жаманда тута турабы чугата чугата чугатан барам. Аа жо карбарылдым чир. Ала баманды өгдөтөп көрбөдүм. Токсойда жири дийби. Кып кырдык токсойда. Өгдөтөп көрбөдүм. Чачыгын эрттендире ары хөмөтөттөн ары улакан. Икки хөмөт так болор эбит. Отто там ба төттүрү урайстым чир. Ол тукурга. Аа ол тукур ол капсанды көрбөдүм. Авал ала аа жо болду келбете көрүп такамдым чир. Бана ол этере. Дети былыр ол ийер-ийер диен хөтөлөрү тыгар олох дэхтэг доктор кэмлэхэр тоо ахмыта оголар гэнэ рэйд тоо жирэр хөтөг хике ди хэдэллэр олэстлэр да олох карахтас их бүкүрдэ ахан калар а оно оло жо бүчөттөр олохан бүчөттөр өкөр дэхэндэр жо туох тугунда ким кэр бүтэ хад да кэр бүтэ жо олохан кэр дэхэндэн аттарынан эрэ булалдыр бит ата олох кэштибэлэ бит ал эти кэ кэтэ хэдэн Кахас пауна кахалар бит, аваа тула. Кукаакы. Бейбин дэп битти. Бата просто сыгырлы анчаха хэбилир батта. Илан барар курук, хайыр, ба курук поло. Бучуттары кэтэ бигэ хэджэч. Уэнна жа ойур салатэ мастарга, онда ваннан дэлбэ кэбуталай бихэр бит. Кахана, кэхэн шэр бит. Булар булла. Вау, дуэта хатта булла хэджэ. Оно тиин кэнни тэлэк кэрдэ хэджэн дэлбэ уран шэр. Хасаавэ тэттэрэ лан бэтнэ ёты гартахары. Те икки кылдыр аны тафта хэджалдар онны кэл биттэрэ уэрэр биттэрэ бар. Ана кэннэрэ баттыр батта. Кэннэрэ то мусустар. Мусустар га. А кулун тутар то мусустар индеки. Ити деки хэм тамаран онна баттыр буллар. Ону ити делега даганы бу хакаларга кукакы клуба диен аттыктыра дуа вот то колор клуба ин диллен ди батта. А ити булланы дак көтөрө битне. Батта. А вот айманны туак билгелир. Инди күрдүк ин көтөр. Он уланы билеки кулор уйургада хаджан ген биле кулорча ого хаджан ген оголор ген таллар ген булла хапта а то кы жасрыны бу яллар булла чолурга кука кыны тытыман де маннык маннык ден тез то элбе амар баттар ди о хайда баттар ике та болдурону о жаводу ала ол күлүгүн тебесте кийсигин тебесте тешир шир болду хол эбилдер иштеп баа арада айтты туору бетелдер ди туору олох оготун мун нарар ди то булы булы кеттен туору олох сүсөлөр арты тухта нахтта кепа бе бучутта бары тухта бучи тигилиг бут оже сор бар болла хорор чачакчы тухалыр кайыр ыяп берер кеткен кепсэр бак дет окко могохо сирдаг
бидэ урукваар бамана тохты бойт. Ано олох аган би күтөрөбү брата гиннетэ кахакэр ту атхада бучтэ тэхдэ бучтэ кэхэ. Тол кэ би хэгэдэ жахэ такаяр юэрэ тэр вонна тохк идэр. Тохктар бүтэ идэ бүт вонна. Утия бут барам дютэн утия барам тасэн тэр кэрэм зоржа тохктар бүтэ кэрэм то ковагала. Вот такова бахла чэдэк. Эбо туагат кэм барам. Аллах хэ дэбэ дарай дэбэ, уаса дэбэ тахару, бис туар барда бар. Кэдэбэ бэ сору оху, аваха кэрэ, мэд убайым. Чоло мэйнэгэ бэ тура хам бол. Чоло туак бар бэ пом бар, тол оху, тогода сирэ, сир ха, ир. Ота бидэ дэ, арай кэр, тухаган итам ба такхэ бэдэгар, сава тухаган итам бар тагыста. Хайдэм, кэлэгэрэ дэд. Киттэбэ дарай кэдэбэ. Хай бит тохтарын бутралы көрөрө будет. Ара көл бит. Обай бутас бутолду оккадитте болох суар. Саты. Батыгын чут. Калла тоги бит кастин олок кеп көрө барды оло. Барды деп өттөрө көрө көрө хиджуди. Ятта батна түндө түш бүтүгө жок ба капсата бара көрө хайнте де бир күн колөрү барды. Пятни сабарды бут те бир үйдөгө кала бара бит хасада кериэ барды. Ayo, wajib betul tu waktu rengkar berde, bihe atau hikir berde but mas kat rengkar berde tiap kecil. Dia kami pergi hikir hikir buta ha. Ayo, hasil tu jadi kita itu tak kabar kalau kais tak kais pas. Kata kau tu ini, kaya bila suara bukan tak berapa buta, orang kau setiap pula buta ini. Anu suara suara tak kata, kau sering buta ini bila hikir kecil pun. Kata berapa buta ini, berada ini jadi berada tu tuh tuh. Atau dia Идея я бар деп туступ барды бут бегерге кеп чик херек кеп көгүп бутака. Тоок бар, тоок пан бар та сатый кери хенген. Бес ковак басып. Ол кихе варан дөстекени көр бите. Эби тухак ип бите. Ото тухактар барды. Э, бик күн кихе бол. Ота аны бихе тухак бите көр бар. Ота ки бит үс ковак бусу. Кайда? Эмес е. Ола. Онта мен бите хек тухак көр рах пай бите хек тухак таат ола. Бартак булактар дип кештап болуп кетат. Хуу, я сабы сирем кылып патып жа хуу хабы үрэшт. Бүтүп ожот деп өтөп кетат. Чуучу талач. Агары салам. Аллах кубай басар. Көрүп буди. Бик кейгер бу сосоо так сок бар деп. Тогос кова. Ити тогу буллана сор булавыт кихите дием бар бит эпте. Онун сор булавыт кихите ол Аргыстанна гана ол тугактарын эмекер ер. Эбит Әпте. Оны боллағана ол үрбайы хұрдымыт ол кейі. Әп? Оны боллағана кәлін ол бір суыры тар боллады. Онына мәліптан мүлім маска байан баран бұ мен аны білі хұрдыр көтіна халар болды. Оны боллағана далбады-далбады қағытыр болды. Мен әйгіне ой олас батағым әйгімеген бұл бұкут ди-ди-ди маннық далбадыр болды. Әпте. Әйгі Мигиттан арақтаққына мен әйгінің түгітіға муға ден. Онтан ұлы түгіпат мұл бұл. О, онтан өсі ғал күйла. Ол онтан, еме қақытыр, құтуақтар бұта әмін барды бұтта көлі, мен бәт ұғы үйден барам мұт, еккіз көлі көрі үйден мұт, арай тейіп бұт, оғы жөп бұтты ғағар, суырыңдан. Тетерге әбә бутроқ бау ғойдырлы сирі туы бұты тұхар болла. Жа бұттыдақ ұлған туақ айылақ көтірі өлербәп біттен тұтарыланнар. Тұтарылама лоқманды күрін олақ. Емей әтиеған әппіт. Аны мен тұхақтан бүй көрі әкірі олақ. Жа бұттыдақ үттір жаман. Құзан көтеті әш. Оттылады түк бұтары түк патау. Тұхақтыр бұттағы ята етімді яқалла. Да, ол тоқа ол кел, ол сатай керек жерік не бітеді. Түк ол вақты бар. Көрді мұны, да, да, бұл ейін. Мен суыр тұхынан қоған сұрай бұдан аны. Леген теше бәді үре оран, үре оран бұдан. Ұттан аны, бір өтеді тәңгілі қайтары көрден аттан кеге қат оқ бұл ағы. Мен хамы. Ис қоғаны ген тұқылыры суыр адыттан көрдік. Үйәнен көтіңен жаман. Ол сарсуннан бұл чүді. Қайыбын батығы Ну тон ретахы вот эми шуга на тен яннар истеллер эбит. Шебе бол. Тасвор ген атагы дик бия калагы тык.
Көтөлдөйбө. Суур холоро уна куага сейин холорети куа каталык кубайын биге акаларга. Хотой. Хотой ин тухтатымны кылды бупалай ди тухтук. Этенгала. Би халмахан тул маанити кукакны топтун дие курдук. Андылы хырыт тахпутна бир туххалан өрдөгөтөт. Кырнас келен бу столбутан нигернар аспытта болгон сийтетти. Төрөт үернэ алас бураган беребет сийт манна хаджар динде хаджар. Мотта бийде капитал андылы бутун телги була бу сойдар. Капит бир анды бутун да төрөт бу маанын каям эспек. Мая маанытта хиребет этти хамы хөгөт. Маанын бунда келген тий хиемес. Мотта бийде келен капит онда кинаста хаджар төрөт капит онда болу жаба. Бийде капит туу соо жеребет. Умсага атыр умсага. Эко умса батак туу той батак. Ого, сохой. А он эти мне я блин, мне же атга тидим. Кана тутта табан, о, господ. Он им би сохор келе, ману тутра. Он да кай хежа гайдык кутур гуттан ал ману. Кранасы. Он да тутра дипа толту корет я. Господ тутта хан турабан, он да кранасы, он да өрөтө дан турабан. Он да он ко хамба хетта хет я. Тутта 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 кая. Туре бадын, он да кета хан турда болту коры гыппа. Тек авесе бул күн үлге марамын үтөн бишти. Он да ол ко хежа бар да. Onu oldukça bari kamera astı bu da var ya bunun topu. Jara. Ha. Onu kırnasta onu tuva. Onu kugantı böyle onu toxtavı. Oxsup diye bu la bu yer tarafı tırıla. Onu onluk bari yapdılar onu hedi bu da. De ki toxta da patak bolar tehin jara oldu. Ha. Bir de tata diye bir kırlı. Ütene kata karıştırdılar. O kolora. De bilgi de ara salba tuttadılar bit. Kolora ütene horo ütene İliminen tukun tündüğün anı sababı rağa bellirip. Hep ilim, erke ilimine. Onu kalem bile tarihinde ilim tıkır ağrının sığından Allah'a kırır. Hatta o kata neyin var da kata dağın, kayağın dağına toğa kütten. Hani o kirleri takkarı da yıktı. Hem bir tündüğüne takkı barır. Anne kirler, hani ta kirler, onu tündüğüne acıta takkı. Kayalarım onu toğa, kapta hangi toğa hayan buran onu uğur bütçiller. Hatta. Hatta. Onda o üstten buran kıhıran da, o üstten internet varsa ühemez. Тоо бар үдлерин байдан эти. Оо, шул онтан кыгыр үттәтәди тоо. Онтан ул небе. То мана хана көтөхө ки бул ул тетагы бәтин туго дойдыдан җете ота булла. Эти аны би би бул би аны ки нехә бирәменнәр эти булла хәтти хула ура аны ул ки не ул хәтер хаги булыкта. Әбләбәт булла ди хәтти хула ура. Ире хаги. Морохтыр тон көтөхө төннүктәргә тимерген туо бу булла. Анны кайын хорохта булан авыр барда хам биһәлләр. Главны асы да халлар бар күрдек. Аны ул тохтатак буны һәм әйтү эффективне дәрәҗә күрдек, илеп күрдек бахала. Аны тохтатып бит ул орта кала бага анды бисе битер үтә тур битер булатта, булатта битәгәндә. Үтә тур урадан. Мә бастык хыл битәгәр әһәкирен ул дә бе ыхан. Тәлләхтәр сахатта харан дә бахайта тәтәле гәтә тирәдер игет. Атта жакыда кадачы биз эки сыры бар, каламаа бар бар. Жакыда иш иш битте токтамын. Каттагына эмеге каст. Баяна. Кустунда. Орооно байда хордагы бар, огоннор. Метритор хында бар бу тоду. Кэм бол ото туак кала бар. Отурду чыта балла. Сатабы күрдүк балла. Ал шулдан бар бу октамын калаба аддалы бар. Тетиби көмөтөр де бол. Тох баха хаямут бахана юу аннаттып дэбо эмега даалдым бар тохтыа просто та я баяна яба та кэдэ тахаджах кидэра кудэла дэ кидэра дэ дэралам бат саян э остолба ба кидэ утар оза саба хаяшт аллык тэт вахта бат то отар ким кэдэ чэ кэдэ рэ боло кэдэ спа кэдэ спа дэ анду барал ота каста бар бат эвэст ана жо нуадига дэ бат табарс путэ Хая хая тагын. Хада интересне жирала. Эна тоя хатта эге бе пола алды. Оровна кийлер аны тыртыр. Остал ба. Олан да ям бутан. Хадир ара харагатта күттө. Оровна тогонжер болду. Каракта та мегин да бану хум баттакта. Катта хенге бе. Ада я пкыда олан битти де кийлерик. Интересне Аллах ата кэрэл ол гүнтү төгөрүчө хаба тахтаны баштыга хат токколо ол ичи китпеди. Тиндигинде жаппата.